Yiem naaiv da'betv wuov pin, Tin Deic Douh yiem da'betv wuov pin, yiem naaiv ga'ndiev da'luoqc zaang da'yietv yiemc naaiv. Liuz hoc dauh gorngv, mienh maanh zoux waaic. Da'yietv yiemc, yiem lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Da'nyeic yiemc, maaih deix doz, doz mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv, yaac yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv taux 120 hnyangx. Da'feix, wuov zanc maaih Nefin Mienh yiem lungh ndiev nqa'haav corc maaih nyei, se doz mienh dorn longc baamh mienh sieqv bun njiec daaih nyei zeiv-faqv, fun-faqv. Naaiv se loz-hnoi maaih banh zeic maaih mengh dauh nyei mienh. Dorng mi'aqv, dorng ga'ndiev mingh, faaux mv bung, faaux naaiv, faaux mv bung oc, faaux naaiv da'hmz naaiv, yiem da'hmz naaiv mingh. Ziouv buatc yiem lungh ndiev, yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv hnyouv haaix zanc, kungx a'hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Da'luoqc, Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev. Ninh yaac nzauh haic. Da'cietv, Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh. Maiv bun yiem ndau-beih liemh mienh liemh hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux yiem, caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yietc taux da'juov yiemc aqv. Noyaa gapv poux nzangv. Yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh wuov jaax lungh ndiev, kungx ninh ganh maiv maaih dorngx nqemh hnangv. Ninh hnangv ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn mbuox heuc Sem, Ham caux Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc baaic waaic nzengc weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndau beih yie oix mietc nzengc. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqinx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc longc ndau ndiev nyouh haic nyei zung naaic jienv gu'nyuoz ga'nyiec. Naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Ndaauv 300 ndorqc, jangv 50 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Oix oix zuqc gomv jienv nzangc-liuh. Nzunc mbuo aengx faaux oc, aengx faaux naaiv da'juov pin sou. Naaiv yaac Tin Deic Douh. Yiem naaiv mingh nzangc-liuh. Oix zuqc leih nzangc-sin yietc ndorqc hlang. Gaengh oix zuqc zoux yiem yietc bung nzangc-hlen hnangv. Naaiv poux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo nzangc, gu'nguaaic mbu'ndongx caux ga'ndiev. 17 yiemc. Mangc maah! Yie oix bun mbiungc-suiv imx yiem ndau-beih, yiemx daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faanh nangh nyei, maaih qiex nyei ga'naaiv oix zuqc daic nzengc. 18. Mv baac yie oix caux meih laengz jiex ngaengc waac. Meih oix zuqc dorh meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz caux meih bieqc nzangv. 19 yiemc. Meih oix zuqc dorh nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh gouv, liemh nyeiz, yietc nyungc yietc doix bieqc nzangv. Weic naaiv meih njoux cuotv maengc nyungc-nyungc norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv caux nyorng ndau, nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc doix oix maaih, oix daaih lorz meih weic njoux ninh mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nyanc hopv bienh fuix bieqc nzangv. Bienh bieqc nzangv liouh jienv zoux, zoux meih mbuo nyei nyanc hopv yaac zoux uix saeng-kuv nyei ga'naaiv. 22. Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa yaac ei jienv zoux nzengc. Mbuo naaiv dauh, yie doqc daaih maaih deix, yie dorngc deix dien naaiv, yie gorngv i nzunc dongh nqa'haav nzunc zuqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.